My name is Ömerbek. Boy, I'm 8. This is Anton. He is a boy. He is 8. 6. This is our she is a girl. She is 6. She is 5. This is Sally. She is a girl. She is 8. This is Kirill. He is a boy. He is 9. And now Anton. Hello, what's your name? Hi, my name is Alibi. What's your name? How old are you? I'm 8. How old are you? I'm 6. I'm a boy. This is Moni. He is 8. Hello, Moni. This is Anna. She is a girl. She is 7. This is Bota. Salim, senің атың кім? Салим, менің атым Алибек. Сенің атың кім? Сенің жасың қаншада? Мен Монимын, мен 8-демін. Сенің жасың қаншада? Менің жасым 6-да, мен 10-мын. This is Муни. Мынау Муни. Оның жасы 8-де. Сәлем, Муни. Мынау Ана. Ол қыз бола. Мынау бота. Өмірбек, атың кім деген қалай болады? Атың кім? What's your name? Жасың қаншада деп қой сұраймыз? How old are you? Ол ұл бала деп қайтамыз. He is a boy. Ол қыз бала деп қайтам. She is a girl. Мен ұл балам деп қайтасын. I'm a boy. Мен Өмірбекпін деп қайтасын. I'm Өмірбек. Count from 1 to 10. Бірден оңын санап берші. Ауыртама. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next, сәлем деген қалай болады? Сәлем, hello, hi. Қайырлы таң деп қалай айтамыз? Good morning. Okay, sit down, please, отыр.